спортсонунун салгыбы на спутне делегатарская аднан туймада стадионга физкультура онна спорт профсоюгун үлэхеттере икис комплексный спартакиада черчитнен ГТО многоборьетыгар бирделен онна хамандынан бастырыгин күрэхтестелер Бағылай Пасиэльскай салгыр. Күрэхтэхи сүрін сылығыруға кәдер икетэнчу ухэтті халга сахавы сирин дүнен улухан жонга кирэхтах ГТО комплексын тұтарыга бастакы хардый худдук үйтылынна. Онуха физкультура спорт үлэхеттері суулу тәләшчелерінен болдылар, саастырынан төт бөлі қарарылдан сүйіз бейін алтта кейіл төт көріңе елін кәлін төстілер. Бұл әтті ғылақы керектәк барыда. Ол енде білеген, ол күрақтығы білем, ол норматив тұрдықтыры білем нәмі бе бұл. Күрәқтігіне тәрі әжіп әді. Мұны көбір ебулақ, әлбәқ көріңіне құлды. Ол ата... Бекі әлбәқ көріңі көттір. Төт көріңі көттір. Қаз бейді күтті ашы мұғытур көддірінің сеті әргі қалынна, нормативтері толыруынан әрі мұғырданмаққа арас қамсанылары төхіл бақтық оңыр бұқынан оны сүйрі көріңдерігер төхіл түрген біремені кәлбеттерінден көйлақтар бағарылыңдар. Бүгін бұл 156 кей тұттарбыттары барды протоколданар. Оны 2-ші оң сәтті ғылға білі тұқтяны федеральный сайт бар ғыты өкені. Оны қаз бейді кейі керен регистрация ұлықтақ, оны ID адрестен ұлықтағаны ғылытынан. Ол адрес ұлықтағаны кені бұл тұттарбыт нормативтерің протоколы көрімі бігі әйі келдері біт онында. Өтші бұл кейі білі ғыты өске кәттер зынағы Аны петинниге, үреала тойыққа, үнкүйге, бітиге қоталығы күйтір, өреспүлікі атын профсоюстарығыр опыты тарқатығы берәдігінен ұғытылдығыт күрақтығы сұғылын хоруғы хетесті, ғыту нормаларын тұттарыға әрдеттен білемнені әрчілі әрейілдер. Бағылай Пасиэльскай, Саха телевидениеті, Джокускай.